Bismillahirrahmanirrahim. Kita kembali lagi di pembahasan yang selanjutnya. Babul hadasi, bab mengenai hadas. Hadas terbagi dua. Yang pertama ada hadas kecil, yang kedua ada hadas besar. Hadas kecil, orang yang tidak berwudu atau batal wudunya dinamakan orang yang berhadas kecil. Kita nih kada berwudu atau kita berwudu itu batal, nah itu maknanya kita sedang berhadas kecil. Nah, maka menyucikan diri dari hadas tersebut dengan cara melakukan wudu. Untuk mengangkatkan hadas kecil yang ada di kita, kayak apa caranya? Kita berwudu. Nah, itu kita kembali suci, kada berhadas kecil lagi. Dan apa-apa yang diharamkan untuk orang yang berhadas kecil ini, misal kita batal wudu atau kada berwudu, nah apa yang diharamkan, yang dilarang dilakukan oleh orang yang berhadas kecil ini? Diharamkan atas orang yang tiada berwudu atau berhadas itu 4 perkara. 4 perkara ini kalau kita kada berwudu atau wudu kita batal, nah maka haram 4 perkara ini. Yang pertama, sembahyang. Kada boleh kita sembahyang kalau kada berwudu atau wudu kita batal. Yang kedua, tawaf. Nah, kada boleh kita tawaf amun kita kada berwudu. Yang ketiga, menyentuh Al-Quran. Kita mencapai Al-Quran kada berwudu kada boleh. Nah, yang keempat, mengangkat Al-Quran. Al-Quran kita angkat, nah itu pun kada boleh amun kita kada berwudu. Nah, perhatian, disebutkan di dalam kitab sini juga diharamkan menyentuh peti Al-Quran yang kebetulan Al-Quran ada di dalamnya. Misalnya ada lemari khusus ini untuk Al-Quran. Al-Qurannya di dalam cuma sebuting aja ada. Nah, kita menyentuh petinya, lemarinya, itu pun kada boleh juga kalau kita kada berwudu. Demikian juga haram menyentuh meja kecil atau rihal yang kebetulan Al-Quran ada di atasnya. Ini meja, sebuting meja. Nah, kebetulan Al-Quran ada di atas meja itu. Nah, kita kada boleh juga menyentuh rihal yang ada Al-Quran di atas rihal itu. Dan dihukumkan seperti sembahyang, yaitu khutbah Jumat. Nah, khutbah Jumat pun kada boleh kalau kada berwudu. Sujud tilawah kada boleh juga kada berwudu. Sujud syukur kada boleh amun kada berwudu atau wudu kita batal. Nah, maka haram bagi yang berhadas mengerjakan yang demikian itu. Artinya kada boleh, berdosa. Nah, yang kedua, ada hadas yang disebut dengan hadas besar. Nah, orang yang berhadas besar ialah satu, ini orang disebut berhadas besar. Kalau yang tadi hadasnya kecil, ini hadasnya besar. Orang yang bersetubuh, kita nih berhubungan laki bini, sama ada yang disetubuh itu manusia atau binatang. Kita berhubungan laki bini atau berhubungan bersetubuh dengan binatang, lawan kambing misalnya. Nah, maka berhadas besarnya. Sama ada setubuh itu digubur atau didubur. Nah, sama ada bersetubuh itu dikubur muka ataupun didubur di belakang. Sama ada keluar mani atau tidak, berhubungan keluar sperma atau kada, itu orang namanya disebut bersetubuh, maka dia berhadas besar. Walaupun sperma ada keluar misalnya. Nah, yang kedua, orang yang berhadas besar juga keluar mani sperma. Ini ada berhubungan badan, tapi keluar sperma. Baik mimpi atau apapun keluar, nah ini berhadas besar aja ngarannya. Yang ketiga, wiladah, melahirkan, beranak. Seorang binian perempuan, nah melahirkan anaknya beranak, itu disebut hadas besar juga. Yang keempat, haid atau nifas. Haid atau nifas. Nah, yang kelima, mati. Maka menyucikan diri dari hadas ini hanya dengan cara mandi. Hanya dengan cara mandi bisa mensucikan hadas besar ini.
Kalau inya pakai wudhu, nah maka hadasnya kada terangkat belum. Nah, apa yang diharamkan bagi orang yang berhadas besar? Bagi orang yang berhadas besar dengan sebab setubuh atau keluar mani, junub, nah itu diharamkan ada 6 perkara. Yang pertama sembahyang, yang ada boleh sembahyang kalau nya berhadas besar. Tawaf, menyentuh Al-Quran, atau menyentuh kertas yang tertulis padanya ayat-ayat Al-Quran untuk dibaca. Kertas hirangnya ini, nah itu pun kada boleh dijapai. Mengangkat atau membawa Al-Quran, mengangkat Al-Quran, membaca Al-Quran jikalau satu huruf sekalipun dengan kasat Al-Quran, membaca walaupun satu ayat satu huruf dengan kasat membaca Al-Quran, nah itu pun kada boleh juga. Yang keenam, berhenti di dalam masjid. Kada boleh orang junub berdiam di masjid, begana di masjid, atau berbolak-balik di dalamnya. Nah ini kada begana, cuma bulak balik, keluar masuk. Nah itu pun kada boleh juga. Nah haram dengan sebab haid atau nifas 11 perkara. Sembahyang, orang haid, orang nifas kada boleh. Tawaf, menyentuh Al-Quran atau sesuatu yang tertulis padanya ayat Al-Quran, mengangkat membawa Al-Quran, membaca Al-Quran dengan kasat kiraat membaca, berhenti dalam masjid, diam di masjid, atau bolak-balik di dalamnya. Puasa, nah puasa kada boleh. Kalau orang junub, nah itu dia wajib puasa. Kalau nya haid nifas kada boleh puasa. Talak yang disebutkan di sini kada boleh juga. Nah, lewat di dalam masjid jika takut mengotori masjid kada boleh juga. Kan pakai sudah pembalut nih, tapi kalau nya takut mengotori masjid, maka kada boleh juga lewat di masjid walaupun lalu lewat aja. Nah, yang ke-10, haram juga bersedap-sedap atau bernyaman-nyaman atau bersentuhan antara pusat dan lutut, sama ada dengan syahwat atau tidak sama atau tidak ada, baik bersyahwat atau kada bersyahwat, kita bernyaman-nyaman antara pusat dan lutut, atau dengan watak dengan berhubungan, atau dengan selain watak kada berhubungan, akan tetapi bersedap-sedapnya, bercumbuknya dengan selain watak itu hanya diharamkan apabila tanpa lapik, tanpa ada kain penutup. Kalau pakai kain penutup, nah maka kada apa. Yang ke-11 ya, kada boleh juga mandi dengan niat mengangkat hadas sedangkan darah belum berhenti. Mandi mengangkat junub, janabah, mengangkat hadas besar, mengangkatkan hadas besar. Tapi darahnya belum berhenti. Mandi dari haid, darahnya belum berhenti. Nah maka ada boleh juga.